Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Wilfred a dina kayat a padakamat ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, uray no maysaak a bakla, inayatnak latta ni Roy. Naragsak ti relasionmi, agingga a naammoan ti pamiliak ti maipapan iti relasionmi." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Wilfred ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Agpampanunotka kadi, Wilfred? Ania manen ti basolko aya, manang? Agdinamagen ditoy barangaytayo nga adda lalaki a karelasionmo. Ha? Ay, kua, manang. Kasano? No kuarta laeng ti kayat daydiay a Roy kenka. Adda negosio ni Roy, Manang Olga. Saan a kasapulan ti kuarta. Makisinakan iti daydiay a Roy. Nalawag kadi, ha? Ngem. Dika nagpalawag pay. Aramidem no ania ti imbagak. Ta sigurado a saan met laeng nga umannugot ni Daddy a makirelasionka iti padam a lalaki. Ania ti ar-aramidem ditoy balay, Wilfred? Adda kadi masapulmo? Kasapulak ti kasarsarita, Grace. Adda kadi manen parikutmo? Ay, naammoan ni Manang Olga ti maipapan iti relasionmi ken ni Roy. Ket kayatna nga agsinakami. Ania? Ay, diakon ammo no ania ti aramidek, ka-friend. Nakasaritam kadi ni Roy maipapan iti dayta a banag? Saan pay. Diak ammo no kasano nga ipakaawatko ti amin kenkuana. Pasensiakan a, friend. Uray siak, diak ammo no ania ti ibalakadko kenka. Ay, okay laeng. Maawatanka. Addaakon, Manang Olga. Sadino ti naggapuam? Iti ayan da Grace, Manang. Kunak la ketdin no iti ayan da Roy. Awan gayam, naaramidmon ti imbilinko kenka? Ay, diak kabaelan ti makisina ken ni Roy, Manang. Ania? Ay, unayen, Wilfred. Dimo urayen a dumanon daytoy ken ni Daddy. Oh, please, pangaasim koma, ta dimon idandanon kenkuana. Uray saanko nga idanon. Kasano no mangngegna dagiti sayangguseng? O, di nalpaska. Ay, diak ammo no ania ti aramidek, Manang. Addan panunotmo. Masiguradok nga ammom no ania ti rumbeng nga aramidem. Dimo la ngamin kayat nga aramiden. Ay, siakon ti agorder iti kanenta. Saan a bale, kabisadok met dagiti paboritom a putahe. Roy, adda ti napateg nga ibagak kenka. Ania dayta? Aglinnipattan. Ania? Ngamin, saan a kayat ti pamiliak a makirelasionak iti padak a lalaki. Kunak man no kunam nga ilabanmo ti ayan-ayatta, Wilfred. Roy, dumngegka a naimbag. Napategka kaniak. Ammom dayta. Ngem nasken nga aramidenta daytoy. Ta para met laeng iti pagimbaganta a dua. Saan, Wilfred. Diak umannugot iti kayatmo a mapasamak. Diak kayat a maisagmakka, Roy. Ket sapay la koma ta maawatam ti desisionko. Sadino ti naggapuam, Wilfred? Ken apay a kasla nagsangsangitka? Inaramidkon ti kayatyo nga aramidek, Daddy. Nasayaat ngarud no kasta. Dika agar-aramid iti pagsakitan ti ulok. Daddy, sapay la koma ta naragsakkayon ken ni Manang Olga. Adda kadi kayatmo a sawen? Awan, Daddy. Sige, mapanakon iti siledko. Kayatkon ti aginana. Umayka ditoy kusina, Wilfred, ta manganka. Saanen, Manang Olga. Saanak pay a mabisin. Inka mangan, Wilfred. Idi kalman pay a saanka a nangnangan. Manang Olga, manganakto laengen no mabisinak. Kasano no agsakitka? Awan ganasko a mangan. Gapu laeng iti maysa a lalaki, saankan a mangan? Kas iti kinunak itayen, manganakto lattan inton mabisinak. Wilfred, saan a natangken ti ulom. Saankan nga ubing. Dayta ket ngarud, Manang. Saanak nga ubing. Ngem ania ti ar-aramidenyo ken ni Daddy? Ti laeng kayatyo ti matungtungpal. Kasanoak met ngay? Dinak sungbasungbatan a kasta. Ta dimo kabaelan ti agbiag nga awankami ken ni Daddy. Panagkunayo kadi, ket naragsakak iti kasta nga ar-aramidenyo? Iyad-adayodaka laeng iti mabalin a pakaisagmakam. Apay, dimo maawatan dayta, ha, Wilfred? Ne, apay ngay, inkartonmo metten dagiti regalo ni Roy kenka, Wilfred? Wen a, tapno maka-move on-akon a dagus. Ad-adda ngamin a masaksakitanak no makitkitak dagita a regalona kaniak. Wen gayam, nag-resignen ni Roy iti trabahona. Kaano pay? Idi kalman laeng. Naibagana kadi no sadino ti pagakaranna? No kasta, saanna pay a naibaga kenka? In-block-ko ngaminen ti number-na. Uray siak, diak ammo no sadino ti planona a pagtrabahuan. Hello, Grace? Kaduak ni Roy. Addakami ditoy coffee shop nga asideg ti balayyo. Oh, ania ti ar-aramidenyo dita? Kayatnaka kano a makasarita. Awanen ti rumbeng a pagsaritaanmi. Kayatnaka kano a makita sakbay a pumanaw, friend. Ibagam a busy-ak. No mabalin, ibagam nga awanak ditoy. Talaga kadi a likliklikannak, Wilfred? Roy? Okay laeng kaniak no dimo kayat ti agpakita. Kayatko laeng nga ibaga a napategka kaniak. Agan-annadka koma a kanayon, Wilfred. Bye. Oh, Roy. Kasla nauneg manen ti pampanunotem, Wilfred. Ay, 2 a tawen gayamen ti napalabas. Sipud naudi a nagkitakami ken ni Roy. Dimo ibaga mailiwka kenkuana? Uy, saan a. Siguradoka? Saan man a dayta ti pagsaritaanta, Grace. Ania ngaminen tay kunam nga ibagam kaniak? Planok ti agtrabaho idiay Baguio, Grace. Kasanon ti negosioyo ditoy? Saan a bale. Adda met ni Manang Olga a mangasikaso. Daddy, mabalin kadi nga agsaritata? Maipapan iti ania? Kayatko koma ti agtrabaho idiay ili. Ania? Sapay koma ta palubosandak. Saanka ngaruden a tumulong iti negosiotayo? Mangsapulak lattan iti sabali a pagtrabahuak. Saan a bale, ta awan met unay ti trabahok ditoy. No kasta ti kayatmo a mapasamak, saanka a lapdan, tapno dimo met kuna. Agyamanak no kasta, Daddy. Oh, apay nga agim-impakeka, Wilfred? Agtrabahoakon idiay Baguio, Manang Olga. Kinasaritam kadi ni Daddy maipapan iti dayta? Wen. Ket immannugot? Wen, Manang. Nasayaat ngarud no kasta. Ala, agan-annadka idiay, ha? Dimo liplipatan ti ag-text kaniak no adda masapulmo. Wen, Manang. Ket agyamanak unay. Okay laeng kadi kenka ti kastoy a boarding house a pagnaedam, Wilfred? Wen, okay laeng kaniak, Grace. Sapay kasla mansion ti balay a naggapuam. Amangan no maikawakanto. Sika met. Mairuamakto met laeng. Siguradoka kadin iti daytoy a planom? Wen, siguradoakon. Nasayaat met, tapno awanto ti pagbabawiam. Wen, ket sika ngay? An-anusam lattan ti makitangtangdan idiay lugartayo? No adda la mabalinko a pagtrabahuan ditoy, ditoyak metten. Mabalin met nga agsapulta. Ay, mano nga aldawen nga agsapsapulta iti pagtrabahuanta. Ngem agingga ita, awan met makitata, Wilfred. Adda met. Isuna laeng ta dishwasher laeng ti bakante a posision. No siak, mabalinak nga agdishwasher. Ngem no sika, kasla dimo kabaelan. Anusak a. No kasta ngarud, padasenta ti ag-apply iti daydiay a restaurant. Anusanta pay laeng ti agdishwasher. Umakartanto laengen iti sabali a trabaho. Sige, umanugotak iti imbagam, Grace. Ay, naimbag laengen ta naalata a dishwasher ditoy a restaurant, friend. Wen ngarud, friend. Ket uray no dishwasher laeng ti trabahota, naragsakak latta. Uray siak met a, addanton maipaw-itko kada nanang. Ay, wen gayam. Naimbag man ta immanugot ni Manang Olga nga agtrabahoka ditoy. Dakkel metten ti nagbaliwan ni Manang Olga. No idi ket istrikto, ita, saanen. Saankayo a susueldoan? Tapno agis-istoriakayo laeng ditoy restaurantko. Pasensiakan, Ma'am Rebecca. Saanen a maulit, ma'am. Rumbeng laeng. Ala, ituloyyo ti agtrabaho. Diak kayat a dayta la agis-istoria ti ar-aramidenyo. Adtoyen ti impaalam a plato, Ma'am Rebecca. Agyamanak. Wilfred? Sika kadi dayta? Roy? No kasta, agam-ammokayo gayam ken ni Wilfred, Roy? Wen, Rebecca. Agsubliakon idiay kusina. Ta adu pay ti maugasan a plato, Ma'am Rebecca. Sige laeng, Wilfred. Uy, naan-anoka? Apay nga agkalkaling-etanka? Ay, ammom, Grace. Adda ni Roy iti counter. Ha? Siguradoka? Wen. Ni Roy ti nakitak itay. Ket nailasinnak pay, friend. No kasta, adda laeng gayam ditoy Baguio ni Roy. Wen, friend. Ket ammom, ni Ma'am Rebecca ti nobiana ita. Ania? Pudno ti imbagak. Ay, no ammok laeng a nobia ni Roy ti agbalin a boss-ta ditoy, saanta koman a nagpilit nga ag-apply ditoy. Sika ketdi met. Okay laeng kaniak, Grace. Saan met a big deal kaniak no nobia ti ex-ko ti boss-ta. Ay, itay pay a nakatakderta ditoy ruar ti restaurant. Ngem saan metten a sumardeng ti tudona, Grace. Wen ngarud, kasano pay la makaawidta ngay? Sapay rabiin. No awan paglugananyo, itulodkayon. Saanen, Roy. Nakababain met kenka. Friend. Oh, apay? Awan met dakesna no itulodkayo. Sige, makilugankami. Urayendak ngarud. Innak alaen ti luganko. Ha? Apay nga immanugotka, Grace? Dimo pay kayat? Saanta nga aggastos iti plete ita. Mabiit laeng, Wilbert. Apay kadi, Roy? Kumustakan? Nabayagen a saanta a nagkita. Kas makitam, nasayaat ti kasasaadko, Roy. Apay a pimmanawka idiay lugaryo? Kayatko laeng a padasen ti biag ditoy Baguio. Roy, mabalin kadi ti agsaludsod kenka? Ania dayta? Pudno kadi a nobiam daydiay a Rebecca? Wen. Ket pasensiakan a. Ah? Sapay koma ta maawatannak. Kua, Roy, awan ti basolmo tapno agkiddawka iti pammakawan. No aniaman ti napalabasta, panawenen tapno lipatenta. Wilbert. Awan ti makagapu tapno agsangitak. Kinapudnona, naragsakak para kadakayo ken ni Rebecca. Sapay la koma ta agtultuloy ti ragsakyo a dua, Roy. Saankon nga impilit pay ti bagik ken ni Roy, ta ammok nga adu ti kumontra iti relasionmi. Kalpasan dayta a pasamak, nag-abroadak. Ket agingga ita, addaak pay laeng ditoy abroad. Ala kastan, ket agyamanak iti inka panangidrama iti pakasaritaak. Toy pagayammo, Wilbert. Wilbert, pagayamko, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam. Nasaktanka gapu ken ayat. Ngem dumtengto met laeng ti aldaw a masarakam ti naikari nga ayat a para kenka. Ket nasayaat met a nag-abroadka, ta para met laeng dayta iti masakbayam. Ituloymo ti aggaget nga agtrabaho tapno ad-adda pay a mapasayaatmo ti biagmo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Wilbert a dina kayat a padakamat ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.